Чӑваш журналистикинче пысӑк ҫухату. Валентина Иванова журналист пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ. Ленинград облаҫӗнчи Стрельна поселокӗнче ҫуралса ӳснӗскер хӑйӗн материалӗсенче ӗмӗр тӑршшӗпех Чӑваш Республикинчи пулӑмсене сӑнланӑ, чӑваш ҫыннин ӗҫченлӗхне мухтанӑ. Пурнӑҫа, хӑйӗн ӗҫне юратакан ҫынччӗ вӑл, йӑл-кулӑллӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ. Ӗҫтешӗсем чи малтанах Валентина Андреевнӑн ҫынлӑх туйӑмӗ ҫивӗч пулнине аса илеҫҫӗ. Паянхи журналистсемшӗн вӑл чи малтанах вӗрентекен. Валентина Иванова журналист пулассине Ленинградри университетра вӗреннӗ чухнех пӗлнӗ. Диплом илсенех мӑшӑрӗпе Михаил Ивановпа Чӑваш Ене пурӑнма куҫнӑ вӑл. Чӑваш радиора аслӑ редакторта тӑрӑшма пуҫланӑ. 1978 ҫултанпа телеграф агентствин корреспонденчӗ. Валентина Андреевнӑна 1995 ҫулта ИТАР-ТАСС корреспонденчӗ пулни ҫинчен тӑваттӑмӗш номерлӗ удостоверени панӑ. Пӗрремӗшӗсенчен пӗри пире тата мӗн тӗлӗнтерчӗ ку удостоверенине Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви ҫырса панӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн ӗҫне, чапне кура Валентина Ивановӑна Раҫҫей, Чӑваш Ен культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсем панӑ. Ҫемен Элкер тата журналистсен ытти премисен лауреачӗ вӑл. Журналистикӑра кӑна мар вӑл, ҫав журналистикӑра ӗҫленӗ май, паллах, нумай тӗлпулусем, нумай материал питӗ нумай пуҫтарнӑ. Вот калӑпӑр, вӑл пӗррем чи малтан кайнӑ Андриян Григорьевич Николаев Мускава таврӑнсан, ҫак пӗрремӗш Вӗҫев хыҫҫӑн Мускава таврӑнсан ӑна кӗтсе илме кайнӑ вӑл. Унтан пӗрремӗш интервью илнӗ. Унтан Андрей Григорьевич Николаев республикӑна пӗрремӗш Шупашкара таврӑнсан, килсен космосран таврӑннӑ хыҫҫӑн унтан вӑл пӗрремӗш интервью илнӗ. Паллах, ун пӗтӗмпе 30 ытла кӗнеке. Кашни журналист ун чухлӗ кӗнеке кӑлараймасть. Ку мӗн пирки калать-ха вӑл? Питӗ ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма пултарни. Чӑваш кӗнеке издательстви чӑваш антологине кӑларма пуҫланӑ. Вӗсенчен пӗрне Валентина Ивановӑна халаллӗҫ. Журналистика анинче ырми-канми ӗҫленӗ калем ӑстипе, общество хастарӗпе, СССР журналисчӗсен союзӗн членӗпе авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче 13 сехетре Граждански урамӗнчи йӑла службинче сывпуллашӗҫ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов, Республика.